Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia Allah. Di antaranya adalah kesehatan, sehingga kita bisa melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad SAW, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Pada kesempatan yang telah lalu sudah kita sampaikan bagaimana keseharian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana yang telah kita ketahui, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sidin diwajibkan sembahyang malam. Jadi di antara keistimewaan Nabi Muhammad, sidin diwajibkan sembahyang malam. Makanya Nabi Imbe Isa ini bila kadada urusan penting langsung guring, kainah bangun tengah malam, sidin sembahyang malam sampai parak subuh. Maka Nabi langsung guring beristirahat sampai azan subuh. Nabi bangun, terkadang Nabi berwudu, terkadang wudu sidin kada batal, Nabi langsung sembahyang rokaatai al-fajar, 2 rakaat qabliyah subuh atau 2 rakaat sebelum subuh. Imba itu Nabi, karena rumah Nabi besampuk lawan Masjid Nabawi, Nabi manggawi itu sampai yang sunnah, manggawi sabarataan di rumah. Maka imba sampai melaksanakan 2 rakaat rakaatai al-fajar, Nabi bagana di rumah berhadap behiring, menghadangi para sahabat ini tak kumpul di masjid. Bila sudah tak kumpul, maka Bilal datang ke rumah Nabi, as-salatu ya Rasulullah, waktunya salat hai Rasulullah. Maka Nabi keluar dari rumah, imba itu langsung ke imaman. Terkadang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ke masjid rambut sidin basah, sehingga rambut nang basah tadi menetes, ada tetesan-tetesan nang tagugur, berarti Nabi ini baudu atau mandi junub. Terkadang suah Nabi ini sudah di paimaman, sudah menghadap para sahabat, tiba-tiba sidin hanya ingat sidin ini belum mandi besar. Maka ujar Nabi, maka nukum bagana di tempat buhan pian, jangan bergerak. Maka Nabi balik ke rumah, mandi, itu hanya babulik pulang biasa ke masjid Nabawi. Maka itu adalah apa adanya para sahabat menjelaskan apa yang mereka alami bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sholat subuh mengimami para sahabat, imba sembahyang, maka Nabi langsung beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kenapa? Karena istighfar dari kata mighfarun. Jadi helm berperang bahari itu nang menutupi kepala disebut dengan mighfar. Tujuannya adalah untuk menutupi lawan melindungi kepala. Istighfar ada alif, istighfar ada sa-nya, ada ta-nya, itu artinya adalah meminta ampunan. Maksudnya kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan kekurangan dalam sembahyang kita ini disempurnakan dan ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala.
karena orang ini kada mungkin kawa khusyuk 100%. Ini kada mungkin kawa. Ketika kekurangan-kekurangan dari sembahyang tadi ditutupi dengan beristighfar kepada Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dan memang orang ini bila setelah melakukan ketaatan kadang kada kawa sempurna, maka ditutupi dengan istighfar. Sama yang kayak pengajian, ini kan kebaikan. Cuman imbah pengajian ada ngarannya doa kafaratul majlis, isinya beristighfar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Maka Nabi SAW setelah sembahyang sidin beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kemudian menghadap para sahabat dan beliau juga mengucapkan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Maka Nabi membaca zikir setelah salat, membaca zikir pagi petang. Setelah itu para sahabat mulai mengelilingi, memaraki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat itu ketika para sahabat ini berparak lawan Nabi, fayusfiru lahum daw'u sabahi an diya'i wajhi sallallahu alaihi wasallam. Maka wajah Nabi yang bercahaya tadi takana cahaya matahari. Berarti harinya ini sudah mulai terang. Karena bahari itu kadada lampu. Masjid Nabawi tertutup hanya sisi-sisinya aja. Adapun tengahnya ini berlubang. Dindingnya dari tanah, imba itu tihangnya itu dari palapah kurma. Lantainya langsung dari tanah. Sangat sederhana saat itu Masjid Nabawi yang sidin sambahyangi. Maka di waktu pagi para sahabat ini berkumpulan memutari Nabi. Ini kebiasaan imba sambahyang subuh. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terkadang memberikan nasihat. Nasihatnya ini ringkas, ringan. Cuman kata para sahabat terkadang inna hadhihi mau'izatun muwaddi'un. Seakan-akan nasihat tersebut nasihat orang yang hendak berpisah. Jadi sangat menyentuh sekali. Sehingga zarafat minhal uyun, terkadang kami ada yang meneteskan air mata. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika menyampaikan nasihat sidin ini kada banyak. Walam yakun an Nabiyyu Shallallahu Alaihi Wasallam yukthiru alaihim hadhil izat. Nabi ini kada banyak menyampaikan nasihat kepada para sahabat. Maksud kada banyak ini kata-kata sidin kada panjang. Makanya Nabi ini bila menyampaikan hadisnya ini sebujurnya handap-handap. Paling banyak itu 3 baris. Kenapa hadis itu bisa panjang? Terkadang hadisnya ini berupa tanya jawab. Lawan para sahabat batakun, Nabi menjawab batakun, menjawab. Atau kadang berupa kisah. Sehingga hadisnya ini panjang. Cuman bila kita melihat ucapan Nabi itu handap. Dan Nabi ketika berucap sidin kada terlalu cepat, kada juga terlalu lambat. Dan terkadang Nabi ini maulangi napa nang sidin ucapakan. Sehingga ujar Aisyah, bila orang ini hendak menghafal apa nang Nabi ucapakan tadi, niscaya orang tersebut kawa menghafalnya. Maka di sini dijelaskan Nabi ini bila menyampaikan nasihatnya kada panjang-panjang, kada banyak-banyak. Innama kana yatakhawwalahum biha wa yata'adahum min khairi imlal. Dan Nabi ketika menyampaikan nasihat itu memperhatikan para sahabat, sehingga sahabat ini kada suah merasa dulak dengan apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan. Terkadang juga waqad yatahaddatsu ilaihim, terkadang Nabi ini bepandiran yang kayak biasa dengan para sahabat imbah sambahyang subuh tersebut. Sebagaimana kama shalla marratan as-subha, suah juga suatu ketika Nabi ini sambahyang subuh. Imbah sambahyang ma'imami menghadap para sahabat, summa aqbala 'alan nas,
Maka tiba-tiba langsung Nabi ini berkisah, bainama rajulun yasuqu baqaratan qad hamil 'alaiha. Ada orang ini nang memukul sapi, imbe itu inya tunggangi, padahal sapinya ini kada lain untuk dipukul, kada gasan ditunggangi. Maka tiba-tiba sapi tadi menoleh kepada orang nang memukul. Ujar sapi, faqalat, sapinya ini bisa berpandir, inni lam ukhliqu lihada, saya tidak diciptakan nang kayak ini, ditunggangi, dipukuli. Walakinni innama khuliqtu lil harsi, akan tetapi saya ini, ujar sapi, diciptakan gasan membajak. Maka sahabat yang hadir saat itu ta'ajjuban wa faza'an, takjub, satu sisi takjub, satu sisi takutan. Abaqaratun tatakallam, apakah sapi itu bisa berpandir? Maka ujar Nabi, fa inni uminu bihi wa Abu Bakar wa Umar, saya beriman sapi itu bisa berpandir, dan saya juga amun seandainya Abu Bakar ada, sidin mandangar, niscaya Abu Bakar pun maimani, dan juga Umar amun seandainya ada di sini, Umar pasti maimani. Hadis tersebut hadis Bukhari. Dan terkadang juga Nabi bertakon imbah sambah yang subuh. Ujar Nabi, hal fikum janazah nashhaduha, apakah ada jenazah nang kawa kita iringi, nang kawa kita takjiahi, iringi jenazahnya. Amun seandainya ada, maka Nabi langsung mentakjiahi, mengiringi jenazah tersebut. Amun seandainya kadada juga, maka Nabi ini bertakun, man ra'a minkum ru'ya falyaqussaha alayya a'burha, siapa nang malam tadi buhan pian bermimpi, kisahkan lawan ulun, maka ulun akan menafsirakan mimpi tersebut. Kenapa Nabi bertakun mimpi? Karena memang mimpi ini di dalam Islam memiliki kedudukan yang tinggi. Terkadang orang ini dipadahi kejadian-kejadian yang akan datang melalui mimpi dan perumpamaan. Banyak buktinya Nabi Yusuf itu pun dimulai dari mimpi. Ujar sidin di Al-Quran, inni ra'aitu ahada asyara qawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ulun bermimpi malam tadi melihat 11 bintang, wasyamsa melihat matahari, melihat bulan, ra'aituhum li sajidin, sabarataan matahari, hingga itu bintang-bintang dan bulan sujud lawan ulun. Maka ujar nang abah, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidunaka kaida, wahai anakku, jangan kisahkan mimpi ulun ini lawan dang sanak pian, niscaya mereka kaina akan maulah makar. Kenapa? Karena kisahnya kaina Nabi Yusuf karena dihirii, dibuang ke sumur, akhirnya dijual ke sana kamari sampai sidin jadi perdana menteri, dijual ke sana kamari, dijadikan budak segala macam sampai dibawa ke Mesir. Jadi intinya Nabi Yusuf pun dimulai dari mimpi. Begitu juga syariat azan. Jadi azan ini pun nang kita dengarakan rancak itu dimulai dari mimpi. Jadi bahari di zaman Nabi ketika sidin pamulaan berhijrah ke Madinah, itu bila masuk waktu azan kadada kumandang azan, orang tua hanya berkumpulan kira-kira masuk datang ke masjid. Sehingga sahabat ini ada nang tadahulu, ada nang tadudi, nang tadahulu menghadangi lawas segala macam. Akhirnya buahnya ini mulai tak pikir, ini nah supaya tak kumpulannya ini pas kayak apa caranya. Akhirnya diskusi, ada nang menyarankan kayak apa kita ini maumpati orang Nasrani, ulah lonceng, bila masuk waktu sambayang kita catokakan lonceng tersebut. Ujian nang saikung, amun kayak itu kayak apa kita nang kayak orang Yahudi, karena di Madinah ada orang-orang Yahudi. Ulah trompet,
bila masuk waktu sambahyang tiup trompetnya. Imbah itu ada juga nang menyarankan kayak apa kita ulah bendera bila masuk waktu sambahyang andak bendera tancapakan. Zuhur nang kayak ini, asar nang kayak ini, maghrib nang kayak ini, isya ada kelihatan karena kada ada lampu. Subuh kayak apa? Akhirnya Abdullah bin Zaid Sidin bermimpi. Malamnya bermimpi Sidin ini ada orang datang pakai selendang hijau atas bawah 2 kain memutari Sidin dikelilingi sambil membawa lonceng nang dipakai orang Nasrani bila mengiau jamaahnya. Maka ujar Abdullah bin Zaid, "Ni lonceng pian ini dijualkah? Ulun manukarinya." Orang tadi bertakon, "Pian gesan apa lonceng ini?" "Ulun pakai gesan mangiau orang ka masjid. Bila masuk waktu sambahyang ulun catuk lonceng ini sehingga orang datangan." Maka ujar orang tadi, "Handakah pian ulun padahi nang lebih baik daripada lonceng ini?" Maka ujar Abdullah bin Zaid, "Na'am, inggih dipadahi bila masuk waktu sambahyang pian ucapakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Maka imbah itu beri waktu sejenak, imbah itu pian ucapakan pulang Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Abdullah bin Zaid tabangun, langsung capat mendatangi Nabi, mengisahkan mimpi Sidin. "Ulun malam tadi tak mimpi ada orang datang pakai selendang biru membawa lonceng, hendak ulun tukari loncengnya." Sidin memadahi bila masuk waktu sambahyang ucapakan ini, imbahnya ucapakan ini. Maka ujar Nabi, "Innahu lahaqqun." Mimpi ini bujur. Maka Nabi SAW langsung memadahi Abdullah bin Zaid pian datangi Bilal padahi apa nang pian alami tadi lajari Sidin, maka Bilal nang ajan. Kenapa kada Abdullah bin Zaid? Karena ujar Nabi Bilal ini suaranya nyaring. Ada mengatakan suaranya bagus. Padahal nang bermimpi adalah Abdullah bin Zaid. Karena bahari kada ada pengarah suara, maka karena Bilal ini nyaring, maka Bilal nang disuruh. Maka Abdullah bin Zaid mendatangi Bilal, malajari Bilal sampai Bilal ini ajan. Tadengar oleh Umar bin Khattab di rumah Sidin. Di rumah mendengar kumandang azan. Maka ujar Umar mendengar kumandang azan Bilal, Sidin bangun capat-capat mendatangi Rasulullah SAW sampai selendang Sidin ini tapahir. Saking buru-burunya mendatangi Nabi. Ketika tatamu lawan Nabi, ujar Umar, "Wahai Rasulullah, ulun bermimpi apa nang dimimpiakan, apa nang dikumandangkan oleh Bilal tadi ada di mimpi ulun." Maka ujar Nabi, "Falillahil hamdu." Maka pujian tersebut hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi mimpi ini sekalinya dalam Islam memiliki kedudukan nang tinggi. Bahkan ajan itu syariatnya dimulai dari mimpi, yaitu mimpinya Abdullah bin Zaid. Umar juga bermimpi. Maka ujar Nabi mimpinya ini bujur sehingga sampai wahyu ini disyariatkannya kumandang adzan. Dan Nabi batakun mimpi ini imbah sambahyang subuh. Ujar Nabi, "Man ra'a minkum ru'ya falyaqussuha alayya a'burha." Siapa di antara pian nang bermimpi kisahkan kepada ulun akan mentakbirakan, menafsirakan mimpi tersebut. Cuman kada sabarataan mimpi ini memiliki manfaat. Mimpi itu ada 3 macam.
Yang pertama takhwifu syaitan, setan nang manakutan mutani manusia. Maka mimpi-mimpi buruk itu sabarataan kadada beisi manfaat dan kadada beisi mudarat napa-napa. Kenapa? Karena setan ini manakutan mutani kita. Ta mimpi buruk, imbah bangun guring tabayang-bayang mimpi malam tadi. Akhirnya orang ini bila bagawi kada semangat lagi nang dibayangakan mimpi buruk tadi. Oleh karenanya mimpi buruk ini tidak memiliki manfaat, kada memiliki mudarat napa-napa. Cuman bila bermimpi buruk jangan dikisahkan lawan orang. Kemudian yang kedua ini adalah hadisun nafsi, ucapan jiwa. Maksudnya orang ini membayangkan sesuatu, dibayangkan terus, dipikirkan terus sampai tabawa mimpi. Maka yang kedua ini juga tidak memiliki manfaat dan mudarat napa-napa. Sama nang kayak orang malam-malam ini nyaman makan soto, harinya dingin, hendak turun keluar ke warung soto, tiba-tiba harinya hujan. Mencari jas hujan kada tatamu, mahadengi di rumah, sambil duduk melihat TV. Bila tadu hujan berniat hendak nukar soto kehendakan. Akhirnya taguring bermimpi makan soto di warung nang dikehendaki. Bangun takajud. Maka mimpi nang kaya ini tidak memiliki manfaat dan tidak memiliki mudarat napa-napa. Istilahnya adalah hadisun nafsi, ucapan jiwa, memikirkan sesuatu sampai tabawa mimpi. Maka yang ketiga itu adalah busyra minallah, kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala. Terkadang Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira kepada seorang hamba tentang kejadian yang akan datang atau kejadian di dunia dengan perumpamaan yang ada. Maka yang ketiga inilah mimpi tersebut memiliki manfaat. Bahkan bila kiamat ini semakin parah, idza iqtarabatis saah, apabila kiamat ini sudah parah, idza iqtarabatiz zaman fala yakadu ru'yal mu'min yakdib. Mimpi orang beriman ini kada kawa lagi didustakan, banyak bujurnya daripada kadanya. Jadi Nabi imbas sembahyang subuh kadang bertakun, wahai sahabat, siapa yang bermimpi kisahkan. Kenapa Nabi bertakunnya subuh? Karena subuh malam bermimpi, bila imbas sembahyang subuh ini masih ingat napa nang dimimpiakan malam tadi. Amun seandaikan betakunnya maghrib, biasanya sudah banyak kada ingatnya daripada ingatnya. Makanya Nabi bila betakun mimpi biasanya imbah sembahyang subuh. Maka suatu ketika ada sahabat Nabi SAW berkisah, yaitu Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ini sidin orang Yahudi, aslinya orang Yahudi. Sidin karena di Madinah ini sebelum Nabi berhijrah ke Madinah, di Madinah ini sudah ada orang-orang Yahudi. Ada kampung Bani Quraidah, Bani Nazir, Bani Qainuqa. Mereka ini orang-orang Yahudi. Nah, di antara tokoh orang nang paling alim, nang paling paham masalah agama, nang paling paham masalah Taurat itu adalah Abdullah bin Salam. Makanya ketika Nabi ke Madinah, Abdullah bin Salam karena paham masalah Taurat, sidin penasaran lawan Nabi Muhammad. Apakah sidin ini nang dikisahkan, nang disambat di dalam Taurat? Maka ketika Nabi datang ke Madinah, Abdullah bin Salam mendatangi dan bertakun. Maka di antara takunan sidin, ulun dengar pian ini Nabi. Ulun ini hendak bertakun beberapa pertanyaan, dan pertanyaan tersebut kadada nang menjawab kecuali seorang nabi. Maka di antara yang ditakunakan oleh Abdullah bin Salam, apa tanda-tanda permulaan hari kiamat? Maka Nabi menjawab,
mendengar jawaban Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Abdullah bin Salam tadi langsung masuk ke dalam agama Islam karena apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad bujur sabarataan. Imbah Abdullah bin Salam bersahadat, ujar Sidin, wahai Nabi, ulun ini takutan amun seandaikan orang-orang Yahudi tahu ulun masuk Islam, niscaya buahnya ini akan mengingkari ulun. Supaya membuktiakan, pian datangi, kirim utusan datangi orang Yahudi. Imbah itu takuni kaya apa gerang Abdullah bin Salam di mata buhan pian sabarataan. Maka Nabi langsung mengirim utusan. Maka ujar Nabi mengumpulkan orang Yahudi, kaya apa menurut pian tentang Abdullah bin Salam? Berapa nilainya di sisi pian? Maka ujar orang Yahudi, Abdullah bin Salam adalah alimuna wa ibnu alimina, orang yang paling alim di antara kami dan anaknya orang yang paling alim di antara kami. Afqahuna wa ibnu afqahina, orang yang paling faqih, orang yang paling paham masalah agama dan anaknya orang yang paling paham masalah agama. Berarti menyambat Abdullah bin Salam ini orang paling berilmu, orang yang paling paham masalah agama, abahnya juga orang paling berilmu dan paling paham masalah agama. Saat itu Abdullah bin Salam tadi bapatak belum keluar. Maka ujar Nabi, kaya apa amun seandaikan Abdullah bin Salam ini masuk Islam? Makanya buhannya mudah-mudahan Abdullah bin Salam dijaga untuk kada masuk Islam. Diulangi terus oleh Nabi dan buhannya menyambat, mudah-mudahan Abdullah bin Salam dijaga kada masuk Islam. Tiba-tiba Abdullah bin Salam datang keluar langsung mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saya bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Maka orang Yahudi tadi langsung menyambat, syarruna wa ibnu syarrina, Abdullah bin Salam ini orang nang paling buruk di antara kami dan anaknya orang nang paling buruk. Jahiluna wa ibnu jahilina, orang nang paling bodoh di antara kami dan anaknya orang nang paling bodoh di antara kami. Makanya ujar Abdullah bin Salam, ini nak ulun takutakan dari buhannya tadi. Makanya ketika Nabi berdakwah di Madinah, itu orang Yahudi hanya beberapa orang aja yang masuk Islam. Padahal sebelum Nabi ke Madinah, orang-orang Yahudi sudah ada di Madinah mahadengi Nabi terakhir. Cuman karena tahu Nabi terakhir ini orang Arab, buhannya mengingkari. Padahal orang-orang Yahudi itu tahu tentang Nabi Muhammad, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengetahui tentang Nabi Muhammad sebagaimana mereka mengetahui anak mereka sendiri. Maka kejadian ini Allah langsung menurunkan ayat, Qul ara'aitum in kana min indillah. Katakanlah bagaimana menurut kalian amun seandaikan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad, agama Islam ini berasal dari sisi Allah. Wa kafartum bihi, dan kalian kufur. Wa syahida syahidun min bani Israel, dan di antara kalian dari orang-orang Bani Israel ada yang mengakui kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad, ala mislihi fa amana wastakbartum. Sedangkan orang tersebut beriman, yaitu Abdullah bin Salam, dan kalian ini kufur. Dan Nabi SAW juga menyambat Abdullah bin Salam ini kaina akan dimasukkan ke dalam surga. Makanya ada sebuah hadis yang menyatakan tentang Abdullah bin Salam akan dimasukkan ke dalam surga. Maka innahu ashiru asyaratin fil jannah, Abdullah bin Salam adalah orang nang ke-10 dari 10 orang nang dimasukkan ke dalam surga. Jadi hadis ini dari Abdullah bin Salam. Jadi suatu ketika hadis dari Abdullah bin Salam, ujar Sidin,
Ra'aitu ru'ya ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulun suah bermimpi di zamannya Nabi, ketika Nabi masih hidup. Ra'aitu ka'anni fi raudhah. Ulun ini melihat seakan-akan ulun ini berada di sebuah taman. Dzakara min sa'atiha wa hudratiha. Maka Abdullah bin Salam ini menjelaskan tamannya ini betapa hijau, sangat hijau dan sangat luas. Wastaha amudun min hadid. Di tengah-tengah taman itu ada tiang yang terbuat dari besi. Asfaluhu fil ardi, menancap kuat ke tanah tiang tersebut. Wa a'lahu fis sama, imba itu menjulang tinggi ke atas langit. Wa fi a'lahu urwatun, dan di atas yang paling ujung itu ada tali. Tiba-tiba faqila li, ada yang mengatakan kepada ulun, seorang pelayan, irqa, naik Abdullah bin Salam. Maka ujar Abdullah bin Salam, la astati, ulun kada kawa naik. Kayak apa naik? Tiangnya tinggi, kayak apa ulun naik ke atas? Fa'atani min safun, maka tiba-tiba datang pelayan kepada ulun. Farafa'a siyabi min khalfi, mengangkat baju dari belakang, baju sidin diangkat dari belakang. Faraqitu hatta kuntu fi a'lah, maka Abdullah bin Salam tadi diangkat naik sampai sidin berada di tiang nang paling atas. Di sana itu ada tali. Fa akhadtul bil urwah, maka Abdullah bin Salam mengambil tali tersebut. Faqila lahu, tiba-tiba ada yang mengatakan kepada sidin, istamsik, kuti'i tali ini kuat-kuat. Maka dikutii oleh Abdullah bin Salam. Akhirnya fastaiqattu wa annaha la fi yadi, maka Abdullah bin Salam tabangun dan tali tersebut bujur-bujur ada di tangan sidin. Sidin merasakan ada tali di tangan. Maka imbas sampai yang subuh, Nabi bertakon mimpi, dikisahkan mimpi tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar Nabi, tilkar raudhah, taman yang pian lihat di dalam mimpi tersebut, al-Islamu, adalah agama Islam. Jadi agama Islam itu diibaratkan dengan taman. Jadi bila orang bermimpi melihat taman, itu adalah agama Islam. Wadzalikal umudu, tiang nang pian lihat di dalam mimpi tadi, di tengah taman ada tiang kuat menancap ke tanah, menjulang tinggi ke atas langit. Umudul Islam, itu adalah tiang-tiang agama Islam. Tilkal urwah, adapun tali nang pian lihat nang pian kutii adalah al urwah al wasaqi, itu adalah tali nang sangat kuat. Maka ditafsirkan oleh Nabi, fa anta alal islami hina tamut, pian ini pasti dalam keadaan beragama Islam sampai pian ini meninggal dunia, karena pian mengutii tali tersebut kuat-kuat. Dan terbukti bujur Abdullah bin Salam tetap meninggal dalam keadaan keislaman sidin. Dan juga ada juga para sahabat yang mengisahkan, wa qala marratan li ashabihi, Nabi suatu ketika mengatakan kepada para sahabat, man ra'a minkum ru'ya falyaqussaha a'birha, siapa yang bermimpi kisahkan, ulun akan menafsirkan. Maka faqala rajulun, ada seseorang yang mengatakan, wahai Rasulullah, ara fil lailah fil manam, ara lailah fil manam zillatun tanzifu samana wal asal. Ulun ini di dalam mimpi melihat ada awan menurunakan as-saman wal asal, mentiga lawan madu. Nah, kayak hujan mentiga lawan madu. Fa'aran nas yatakaffafuna minha bi aidihim, dan ulun melihat orang-orang ini menampung madu lawan mentega tadi lawan tangan mereka, ditampung berebut. Fal mustaksir wal mustaqil,
ada nang dapat banyak, ada nang dapatnya sedikit. Wa ara sababan wasilan minas sama ilal ardi, dan ulun melihat ada tali dari langit ini tersambung sampai ke tanah. Fa araka akhadtal ma'luma fa araka akhadta bihi fa'alauta, dan ulun ini melihat pian memegang tali tersebut, imba itu pian naik ke atas. Imba itu summa akhadha bihi rajulun min ba'dika fa'ala, imba itu ada juga orang tersebut menguti tali tadi imbahnya itu naik ke atas. Summa akhadha bihi rajulun akhar fa'ala, imba itu ada pula orang yang menguti tali tadi langsung naik ke atas. Maka kayak itu terus, summa akhadha bihi rajulun akhar fanqata'a bihi, maka ada orang pulang menguti tali, akhirnya tali tersebut terputus pagat. Summa wusila lahu fa'ala, imbah pagat disambung, imbah itu orangnya naik pulang. Maka ujar Abu Bakar, wahai Rasulullah, bi abi anta wallahi latadda'ani fa'aburannaha, bolehkah ulun ini mencoba menafsirakan? Maka ujar Rasulullah, tafsirakan coba apa yang dimimpikan oleh orang tadi. Maka Abu Bakar mencoba menafsirakan, amma zillah, adapun awan yang pian lihat dalam mimpi, fadhullatul Islam, itu adalah awan ini adalah agama Islam. Wa ammal ladzi yantufu minas samani wal asli, adapun nang turun nang gugur dari langit tadi berupa mentega lawan madu, fal Quran halawatuhu walinuhu, itu adalah Al-Quran. Al-Quran ini betapa manisnya dan betapa lembutnya. Wa amma ma yatakaffafun nasu min dzalik, adapun orang nang mananai mentega lawan madu tadi, maka ditafsirkan fal mustakthiru minal Quran wal mustaqil, maka ada orang yang banyak mengambil manfaat dari Quran dan ada juga yang sedikit mengambilnya. Wa amma sabab al wasil minas sama ilal ardi, adapun tali nang terhubung dari langit ke bumi tadi, fal haqqul ladzi anta alaihi, itu adalah kebenaran yang engkau berada di atasnya. Jadi pian ini berada di atas kebenaran. Summa ta'khudhu bihi fayu'laikallahu bihi, maka pian mengutii, imba itu Allah angkatakan pian angkat naik, dimuliakan pian ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Summa ya'khudhu bihi rajulun min ba'dik, imba itu ada orang pulang mengutii, orang tersebut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti Nabi kadang menafsirkan dan terkadang sahabat pun menafsirkan apa nang dimimpikan. Cuman karena ada Nabi, bila seandainya tafsirannya salah, maka Nabi nang membujurakan. Dan itu yang dialami oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam imbah sambahyang subuh. Maka setelah tausiyah yang pertama, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam balik ke rumah menemui istri-istri beliau. Terkadang ketika Nabi balik ke rumah, makanan ini kadada. Maka ujar Nabi, apakah ada makanan nang kawa kita makan? Amun seandaikan ada, diunjuk disuguhakan lawan Nabi memakan. Amun seandaikan kadada, maka ujar Nabi, amun ka itu ulun ini puasa. Karena puasa sunnah itu niatnya boleh di pagi hari. Bila belum makan, asal subuhnya ini belum makan. Bila jam 7, jam 8 di rumah kadada makanan, atau asa kulir makan, asa hendak puasa saja, maka boleh jam 7, jam 8 berniat puasa. Maka setelah itu Nabi langsung pulang ke masjid. Setelah
mendatangi istri-istri beliau, maka Nabi hanya langsung ke masjid. Maka di sini Nabi menyampaikan majelis ilmu nang kedua kali. Mungkin ini aja yang disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Akan kita sampaikan pada kesempatan yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.